chun smartá cuasaí. Gan out is dúchláán a bhí Colm chun an scoil seo chur chun cín taken tú gur thosaí mé mac é méadscoil rátó gábhlín ó hin agus bhí is tócha is turas fada a bhí ó hin chun tacht chuig an áit seo inis ach inis tá Gaelscoil mí seo an darbhlín smuid bheith oscailte agus 65 páist inis ag freastal ar an scoil agus gach rud ag dul ar go híntaach. So cad tá dír go bhhaith inis im léana aber? Is tócha siomh bún a aimimsúd an scoil. Táid ar an liste tógála 2030. So inis tá sé sús an raim siomh a aimimsúding ans gur féidirling sús a chur leis an próséis tógála ar fad. But tá ceafar bhfuil an tiflíocht i nachrúd im léana ná mar a bhí le gábhlíana nús. An an dúirs go thúnta go ratóir mar an scibna an tríd aonta go dhéanseil. But ceafar bhfuil súidenas agus socracht pointed le cuasaí in ishuil. Gandát. Bhí an bblin sin an Jackar agus cé go raibh na hagraíochtaí Gaeilge ar fad é tuair takeíocht doing agus é cabhrúling agus ní muid é dhéanamh gan an takeíocht sin. Dúchláán mór a bhí agus bhí sé an díon ar ar fad agus duna tiismóirí cé go raibh an spéis acu sa Gaeilge. Bhí sé Jackar ar bhu bheith sais leanúnta ra agus ag dul tríd an frustrachas agus an justice gachrod is tríd a bhí chuile lá ach inis mar dúir tú tásúbhnas tá na tiismóirí brasásta bheith an seo tá go leor acu ag freastal ag taistil ó rátó ar an scoil agus idir fad brasásta bheith an seo. Agus is dócha go méid chuid maith a bhach an crócaigh i gceann caiiciasa. Is dócha mé chuid acu. Agus cúpla duine ceapan gur as muo iad freisin so by Gur míle maith go a Trish.